Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара ладугӀуш берш шайе, сан подписчикаш. Тахана цхьа кӀезиг шу самукъадаккха. Иштта Къоьзан-Ӏам тӀехь ламанца ДегӀастанахь долу хьал-де гойту шуна. Иштта эха сахьтехь гег Ӏалам гойтур ду вай, Дала мукъалахь. Алзур-со араваьлла, делкъалц вай хьеший тхо мукъа дитина ду. ТӀаккха делкъа ламаз а дина, иншааллахӀ, иштта дӀа Нохий кема бохучу меттиге даха Ӏалашо ю тахана. ТӀаккха боху вайга хьоьжуш Ӏаш Марат ву. Ламан бецаш тоьхна кофе йина боху вайна. Хьешна, тӀаккха иштта хӀума ду. Арахьа болчарна деш ду аса къамел, Дала рицкъанаш цӀа а дерзадойла шу. ТӀаккха ДегӀастан цӀа а догӀуш, сих-сиха догӀана, хӀокху Ӏаламах, тӀаккха дезар эца Дала могушалла а лойла шуна, похӀма а лойла шуна. Некъ гой шуна хьайо, до метте чохь Ӏаш хилла цхьаъ, Алзур. А? Чу ваха, ца вахча вер волуш вац вай, шаьш ущелье чу вайша тахана. Хан яра вайшина, эццахь долчуьнга чӀогӀа хьажа лууш вара со. Дера ву, тӀаккха вай хьовсархошна чӀогӀа луур дара, муха хӀун ду. ХӀаъ, хӀаъ. Эццу тахана кхуьур вац, хӀара вайша ваха веза вайша. Дера веза. Аьл, эцу хино иштта охкуш бахьана, берд буй, кӀел, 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 охкуш.